شيخ الشافعية في ديار المصرية حفظه الله تعالى ورعاه، إلى فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور محمد عبد الصمد مهنا الأستاذ بجامعة الأزهر الشريف والمسرف على مؤسسة البيت المحمدي للتصوف حفظه الله تعالى ورعاه، إلى فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور يسري رشدي جبر الحسني مرشد الطريقة الصديقية الشاذلية المصري حفظه الله تعالى ورعاه، إلى فضيلة الشيخ Ahmad Mabduk Mab'us min al-Azhar Syarif. Yang kami hormati Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Mojokerto, yang kami hormati Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Mojokerto, staf ahli, asisten Sekretaris Daerah Kabupaten Mojokerto, Kepala Perangkat Daerah, Direktur BUMD, Direktur LSUD, Camat, dan Kepala Bagian yang hadir. Yang kami hormati karyawan, karyawati di lingkup Pemkab Kabupaten Mojokerto. Terima kasih atas kehadiran panjenengan semua pada siang hari ini. Bapak Ibu yang saya hormati, pada kesempatan yang berbahagia ini pula kami sengaja mengundang para masyayikh dari Al-Azhar Al-Syarif. Beliau adalah orang yang memiliki ketakwaan kepada Allah yang sangat luar biasa sekali. Beliau adalah orang-orang yang soleh. Beliau adalah orang yang Al-Quran ini berada di luar kepala, dan setiap harinya selalu melantunkan Al-Quran. Oleh karena itu, sangatlah beruntung bagi kita semua pada siang hari ini bisa bertemu dengan beliau, orang yang alim, orang yang soleh, orang yang mumpuni di dalam keilmuannya. Ada Yusri, beliau seorang dokter bedah, tapi juga seorang ulama, hafal Quran, hafal ribuan hadis, semihana, dan syekh yang lainnya. Oleh karena itu, kita berada pada siang hari ini bersama dengan orang-orang soleh untuk kemudian agar kita memulai setelah pelantikan ini, sebelum pelantikan kita memulai untuk agar kemudian kita semua mendapatkan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kemudian dilantiknya bupati dan wakil bupati yang baru. Semoga dengan kehadiran beliau di tengah-tengah kita pada siang hari ini mendapatkan keberkahan dan dimudahkan segala urusan kita, pekerjaan kita, dan tanggung jawab kita kepada masyarakat. Ahlan wa sahlan, murahibu bikum bi huduri asatidina wa masyayikhul Azhar Syarif di Maktab Riasah Madinah Mojokerto, Madinatukum as-saniyah al-habibah ba'dal qahir insyaallah. Nasyukuru ala hudurikum wa natlub ad-du'a min hadratikum bi barakatin wa khairin mujtami Mojokerto. Kama natlubu min hadratikum an-nasahih hatta nastati an taquma bi muhimmatina fi khidmatil mustami' wa ri'ayatihim ala ahsani wajh. Wa nas'alullah ta'ala ay yahfadhana wa yu'ayyinna ala hamali hadhil amanah allati kallafat alaina. Kami sampaikan kepada Syekh bahwasanya kami meminta nasihat, meminta doa
Semoga nasihat dan doa dari beliau ini akan mengiringi tanggung jawab kita untuk berkhidmat melayani masyarakat Kabupaten Mojokerto. Tidak banyak yang kami sampaikan, secara langsung kita ingin mendengarkan nasihat dari para masyayikh dari Al-Azhar Asy-Syarif. Oleh karena itu, sekian mungkin akhiran. Allahumma fiqhina min thariq ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada Gus Dr. Alibara disampaikan terima kasih. Melanjutkan acara selanjutnya, Bapak Ibu hadirin hadirat yang berbahagia, mari kita simak dengan hikmah, tausiah dan nasihat yang akan disampaikan oleh Fadilatul Syekh Profesor Dr. Syekh Yusri Rusdi Jabar Al-Hasani, Guru Besar Ilmu Tasawuf Al-Azhar Mesir. Kemudian dilanjutkan oleh Fadilatul Syekh Profesor Dr. Syekh Muhammad Abdus Somad Al-Muhanna, Mahal Guru Tasawuf Sunni Al-Azhar Al-Mesir sekaligus Musyrik Al-Baid Al-Muhammadi. Al-Barnamis At-Taliyah At-Tawsiyah wa Nasari Al-Dahabiyah allati sayulqiha Fadilatul Syekh Dr. Yusri Rusdi Jabar Al-Hasani, thumma ba'da dzalika Syekh Dr. Muhammad Abdus Somad Al-Muhanna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ustaz Antoni kami minta untuk berdiri mendampingi Syekh untuk menerjemahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ahalla 'alaina hilal Sya'ban. Lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وكل ما نسب للنبي يشرب ومن الشهور الشريفة نسبته للحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فشهر رجب هو شهر الله، وشهر شعبان شهر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وشهر رمضان شهر أمة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك ندخل في شهور الحج، وهكذا ننتقل من موسم طاعة إلى موسم طاعة آخر حتى يظل عمرك أيها المسلم في عبادة الله والتوجه إليه. فنحن سبحانه وتعالى إليه نسعى ونحبه، ورحمته نرجو ونخشى عذابه، إن عذابه في الجد للكفار منحق. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Fadilah Maulana hafizahullah ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bima syayikhna min dharain amin. Beliau menyampaikan bahwasanya setelah bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah dan juga asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh, beliau menyampaikan bahwasanya segala sesuatu yang dinisbahkan, yang ditempelkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan sesuatu yang sangat-sangat mulia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahwasanya bulan Rajab adalah bulan Allah. Sedangkan bulan Sya'ban adalah merupakan bulanku. Adapun bulan Ramadan adalah merupakan bulan umatku. Kemudian setelah kita melaksanakan menjalani ibadah-ibadah di bulan Rajab, kemudian Sya'ban akan dilanjut dengan bulan Ramadan, maka kemudian kita akan masuk kepada bulan-bulan haji, yang mana apabila kita melihat makna rangkaian kehidupan kita adalah merupakan perpindahan dari ibadah dari waktu yang satu kepada waktu yang lain, yang mana senantiasa di dalam waktu-waktu tersebut adalah kita senantiasa bertawajuh menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa asyhadu an la ilaha illallah syahadat haqqin wa inqiyadin wa istislam wa tafwid ila Allah azza wa jalla wa dina bihi rabba wa bil islam minna wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ورضينا بسيدنا محمد نبيا ورسولا، أي أنك تنقاد إلى الله على وفق منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأقوال والأفعال والأحوال. فنسأل الله أن يوفقنا وسائر المسلمين لذلك، وأن يعيننا على ذلك، وأن يبارك لنا في أعمالنا، ويغفر لنا ما مضى من ذنوبنا، ويعصمنا فيما بقي من أعمالنا. Beliau menyampaikan bahwasanya setelah bersyahadah, beliau mengatakan bahwasanya kita mengatakan radina bil adha, yang artinya kita telah ridho bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan kita. Ini maknanya adalah kita benar-benar sesungguhnya kita mengikuti kepada Allah Subhanahu wa taala, pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan metode manhaj daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik itu dari segi perkataan ataupun perbuatan. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita untuk senantiasa kita memanhajkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أما بعد، لما كان اللقاء مع ولاة أمر هذه البلدة المباركة، فالكلام مع ولاة الأمور يكون مناسبا لما له الله عليه، وهذه المسؤولية التي في أيديهم حتى يجعلوها عبادة لله ويتقربوا بهذه المسؤولية إلى الله. فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بين في حديث السبعة الذين يظلهم الله تحت ظله، وفي رواية تحت ظل عرشه يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله، أولهم إمام عادل، والإمام العادل هو الذي تولى إمامة المسلمين وتسيير شؤونهم فعدل في ذلك، ولم يجنح لتحقيق مصالحه الشخصية ومآربه الشخصية وتقليد أقاربه، بل جعل الناس كلها بالنسبة له أبناء يرعى مصالحهم كرعاية الأب لأبنائه. Beliau menyampaikan bahwasanya pertemuan kali ini adalah bersama dengan para pejabat yang mana wulatul umur adalah merupakan sebuah tanggung jawab yang mana diharapkan dengan adanya kita diberi amanah, diberi tanggung jawab sebagai pejabat adalah senantiasa agar jabatan kita itu menjadi sebuah lahan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi objek agar senantiasa kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan bahwasanya ada 7 golongan, yang mana 7 golongan tersebut mereka akan mendapatkan zil, yaitu tidak merasa panas ketika di hari kiamat kelak, yang mana semua orang akan merasakan kepanasan kecuali 7 orang atau 7 golongan tersebut. Yang pertama disebutkan adalah seorang imam yang adil, seorang pemimpin, seorang pejabat yang adil kepada rakyatnya, adalah senantiasa mereka yang senantiasa memberikan kemaslahatan kepada umat Nabi Muhammad SAW, memudahkan urusan mereka, kemudian tidak pernah mendahulukan urusan pribadi daripada urusan rakyatnya, karena bagi mereka seluruh masyarakat adalah seperti anak-anak mereka, yang mana tidak mendahulukan diri sendiri daripada keluarganya. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الشريف: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع مسؤول عن رعيته، والرجل راع مسؤول عن أسرته وأبنائه ومن يعود، والمرأة راعية في بيت زوجها مسؤولة عن عرضها وماله، كيف تحفظه وكيف تنصح له فيه. والخادم راع في
الله على دائرة من دوائر الدنيا، كلما اتسعت دائرة الرعاية كلما اتسعت المسؤولية، وكلما ضاقت دائرة الرعاية كلما قلت المسؤولية. فاعتبر نفسك أيها المتولي مصالح المسلمين في أي مجال من المجالات أنك ترعى مصالح المسلمين في المجال الذي أقامك الله فيه، ولذلك عليك أن تكون ناصح أمين، فلا بد أن تكون وظيفتك النصح والأمانة. والنصح والأمانة هي صفات الأنبياء والمرسلين وصفات الصالحين والربانيين. Beliau menyampaikan bahwasanya di dalam hadis baginda Muhammad SAW bahwasanya setiap kalian adalah pemimpin dan setiap kalian akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang pemimpin, seorang imam adalah merupakan memiliki tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala terhadap rakyatnya, terhadap keluarganya. Begitu pula seorang suami, maka dia akan bertanggung jawab terhadap keluarganya dan juga anak-anaknya. Begitu pula dengan seorang istri, maka akan diminta tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap tanggung jawabnya, yaitu kepada keluarganya, terhadap harga diri dan martabatnya. Kemudian sebagaimana khadim atau pelayan atau pembantu, dia juga akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap harta tuannya. Fadilatul Ulama menyampaikan bahwasanya kita senantiasa melaksanakan tanggung jawab yang telah Allah taklifkan, yang telah Allah pikulkan kepada kita, yang mana semua itu adalah untuk melaksanakan, untuk memudahkan seluruh kemaslahatan umat baginda Muhammad SAW. Yang mana pada hakikatnya seorang pemimpin itu harus memiliki dua sifat, yang mana sifat ini adalah merupakan sifat para nabi, para sholihin dan juga para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, yaitu nasih amin, yaitu senantiasa memberikan nasihat, kemudian amin dan juga memiliki sifat amanah. وعلى كل إنسان مسؤول عن أمر ما من الأمور التي أقنعه الله فيها ولابد أن يسأل عنها أن يوفر في نفسه 4 صفات كما جاء في القرآن. سيدنا يوسف قال عنها صفتين: اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم، الحفظ والعلم. إن خير من استأجرت القوي الأمين، القوة والأمان. الحفظ والعلم والقوة والأمان. لابد أن تكون حفيظ، يعني تحافظ على ما استرعاك الله عليه، محافظة الأب لأبنائه والإنسان لنفسه، فتدفع عنه كل ما يضره وتمنع عنه كل ما يعوق ويصعب عليه حياته، وتكون سببا للتيسير لست سببا للتعسير. النبي صلى الله عليه وسلم عندما أرسل سيدنا أبي موسى الأشعري سيدنا معاذ إلى اليمن قال له: يسرا ولا تعسرا وتطاوعا وبشرا ولا تنفرا. هكذا سنة الحبيب في كل من يقوم برعاية الناس. الحفظ والعلم، لأنك لا تستطيع أن تحافظ على مصالح غيرك إلا إن كنت عندك علم لما يصلحهم، فلا بد أن يتوفر عندك علم فيما خصصك الله في المجال الذي أنت فيه. فتحصيل العلم مهم، لأن من خلال العلم تستطيع أن تعلم ما يكون سببا لحفظ ما استرعاك. ثم بعد ذلك عند تنفيذ ذلك كله قوة وعزيمة وإرادة وحسم وعدم تردد، فلا بد أن تكون قوي. خذ الكتاب بقوة يا يحيى، خذ الكتاب بقوة، يعني كل التكاليف لابد أن تأخذها بقوة عزيمة وإرادة. ولذلك عندما يعني ننظر إلى الطرق الصوفية يسمى المرشد ويسمى المريد. المريد من الإرادة، لابد أن يكون عنده إرادة حتى يسير على وفق أوامر مرشده. وبالتالي الحفظ والعلم لكي يصير بعد ذلك له صورة عملية محتاج القوة
والأمانة. إن خير المستجاب القوي الأمين. فنسأل الله أن يوفقكم لتحصيل هذه الصفات وأن تستعملوها لطاعة مولاكم برعاية مصالح من استرعاكم. فالله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي يقول: الخلق عيالي، أي أعواني، وخيركم عندي خيركم لعيالي. فكلما كنت خيرا مع خلق الله تراعي مصالحهم فأنت تكون قريبا من مولاك بقدر رعاية مصالح غيرك. فنسأل الله أن يوفقكم لذلك وأن يعطيكم النصح والقوة والحفظ والعلم، وأن يعيننا على ذلك فيما أقامنا الله فيه أيضا. وكل إنسان في مجاله لابد أن يتصل بهذه الصفات: الحفظ والعلم والقوة والأمانة. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأسأل الله أن يعينكم على ما أكرمكم الله فيه، وأن يجعل هذه البلدة نموذجا يحتذى به في سائر البلاد حولها من حيث رعاية مصالح الناس ومن حيث ابتغاء وجه الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau menyampaikan bahwasanya setiap kita yang memiliki tanggung jawab sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menempatkan kita di dalamnya, maka harus memiliki sifat-sifat yang sebagaimana disebutkan di dalam Al-Qur'an. Sayyidina Yusuf alaihissalam dikatakan bahwasanya dia adalah merupakan seorang yang diberi amanah oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi salah satu menteri, yang mana dikatakan beliau adalah merupakan inni hafizun alim. Saya adalah merupakan orang yang hafil, yaitu saya adalah merupakan orang yang mampu menjaga dan orang yang tahu. Sebagaimana diriwayatkan juga bahwasanya di antara sifat orang yang bekerja, di antaranya adalah Nabi Musa alaihissalam dikatakan inna khairu man ista'jarta al-qawiyul amin. Sesungguhnya sebaik-baik orang yang kamu pekerjakan adalah merupakan orang yang kuat dan orang yang amanah. Sehingga ketika memiliki sifat-sifat tersebut, maka dia akan senantiasa memberikan kemudahan kepada umat Nabi Muhammad SAW di dalam mendapatkan kemaslahatan yang di situ ada itu Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika Nabi Muhammad SAW mengutus Sayyidina Mu'adz bin Jabal ke Yaman sebagai seorang qadhi atau hakim. Beliau mengatakan kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal dan juga Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhuma bahwasanya yassiru wa la tu'assiru. Sebagai utusan bagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai kalian Mu'adz dan juga Abu Musa al-Asy'ari, permudahlah urusan rakyatmu. Jangan kamu buat, jangan kamu persulit. Wa basyiru wa la tunaffiru. Buatlah mereka itu berbahagia, mereka husnuzon, mereka memiliki harapan-harapan yang besar. Jangan buat mereka lari ataupun membenci kepada kamu berdua. Wataqawa'a, dan kamu berdua saling tolong menolong dalam kebaikan, saling bekerja sama di dalam mewujudkan kemaslahatan umat Nabi Muhammad SAW. Tentunya seorang yang memiliki tanggung jawab harus memiliki sifat ilmu, karena dengan adanya sifat ilmu maka ia akan mampu untuk menjaga warganya. Sebagaimana dia juga harus memiliki sifat kuat, karena dengan kekuatan tersebut maka ia mampu untuk menjaga kepada rakyatnya. Sebagaimana di dalam ayat dikatakan khudil kita dari kuwah, peganglah Al-Quran itu dengan kekuatan, yaitu melaksanakan apa yang diajarkan di dalam Al-Quran penuh dengan azimah, penuh dengan niatan yang sungguh-sungguh. Oleh sebab itulah di dalam dunia tasawuf ada yang dinamakan dengan murid, yaitu orang yang memiliki iradah, orang yang memiliki keinginan untuk senantiasa wusul sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat-sifat ini kepada para hadirin sekalian. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Kemudian Fadlan Maulana menyampaikan di dalam hadis Rasulullah Muhammad SAW, al-khalqu adalah iyarullah. Yang namanya makhluk, yang namanya manusia itu adalah merupakan keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik terhadap keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya keluarga di sini adalah merupakan nisbah tasyrifiyah, yaitu penisbatan kemuliaan, kita dinisbatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir beliau mendoakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kota Mojokerto ini sebagai suri tauladan bagi kota-kota yang lainnya, yang menjadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.